Zoux jiex nor. Zoux maaih camv naaic lorqc. Hnoi yie mbuo faaux zorng oc. Zuqc faaux jiex tauv domh qiex. Mau hec mbe. Gorngv gaeqv laaiv gorngv. Mienh muoz aac, yie mbuo faaux wuov jiex jiex deix zorng wuov zueiz. Naaiv ih zanc buonv jienv mingh nyei. Yaauc hec oc. Mbuo mingh wuov maengx orqc. Diev wuov nzueic oc. Mangc daaih naaiv oc. Buangh mbe. Ndiev wuov, ndiev ndiaav wuov yie mbuo nyei cie ndortc. Zorngv naaic nyaiv muangx laah. Dorngx nzueic, dorngx mangc mingh go nyei. Meih mbuo zoux haaix nyungc ga'naaiv saah? Gorn qaqv mbatc mienh sieqv mbuo mbuo mangc se. Ndaav daaih nyorng nyei, zorqv nyungc. Suiv gauh. Dorngx gengh nzueic maiv lamh bueix. Naaic yie mbuo nzuonx aqv, yie mbuo daaih nziaauc gaux nzuonx aqv. Yie mbuo yienx biauv aqv. Yie mbuo yienx aqv. Yie mbuo zien-zien Iu-Mienh. Iu-Mienh siqv. Yie mbuo nzuonx aqv. Nzuonx mingh tov dih zuiz diex, nyiemc zuiz bun ninh nyei diex. Diex buoz dorn, zipv dorn nzuonx gengh a'hneiv haic. Mbuo i hmuangv nzueic haic nyei, wuov dauh gu'nguaaz. Hạnh phúc thế. Hạnh phúc có thể phúc đâu mà hạnh. Xin chào diễn viên hôm nào. Hôm nào đợi mình với. Naaiv yie mbuo mingh nziaauc gaux yie mbuo hopv mom. Kuv deix nyei, mv nor yangh maengx Janx-Taiv deic. Janx-Taiv. Yie mbuo Việt Nam heuc bò Thái. Bò Thái. Janx-Taiv deic bò Thái. Hnangv maengx dauh zien mv duqv loh. Duqv oc. Hopv norm maah. Zoux loh. Gunv hopv maah, hopv liuz i norm maah. Mienh muoz, ih hnoi naaiv yie mbuo mingh nziaauc, yie mbuo nzuonx aqv. Yie mbuo i jauv naaiv kouv nyei. Meih mbuo hoic yie ndongc naaiv kouv mei. Mv nungx buonv liuc ndaanc nyei oc. Weic, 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 weic. Oi, naaiv yie nduqc jieqv buoz hnangv saah. Mv nangc haih mingh oc. Weic, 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 weic. Mv daic lorqc, mv kuv gorngv daic oc.